Mina olen Maria ja ma töötasin 7 aastat gümnaasiumis igasuguste meedia ja avaliku kommunikatsiooniga seonduvate vaba- ja valikainete õpetajana ja nüüd viimased 4 aastat töötan ma Tartu Ülikoolis. Ja ülikoolis õpetan ma eelkõige oma uurimisteemaga seonduvaid kursuseid, mis on siis seotud infoühiskonna, sotsiaalmeedia ja sellise sotsiaalse internetiga, aga lisaks ka igasuguseid baasaineid, meetodeid, teadustöö aluseid. Need viimased on need ained, millele nii mõnedki tudengid tulevad teatud eelhoiakuga. Et see on igav, kus mul seda ikka vaja läheb, ma ei taha ju teadlaseks saada. Peamiselt õpetan ajakirjanduse ja kommunikatsiooni tudengeid. Ja miks ma seda räägin, on see, et ma toon päris palju näiteid sellest, mida tudengid räägivad. Et siis te teate, kes nad enam vähem on. Bakalaureuse tase. Ja enamus näiteid pärineb selliselt kursuselt, mille nimi on akadeemiline enesejuhtimine ja mis on esimene kursus, millega meie rebaseid vastu võetakse. Et see on selline tere tulemast ülikooli kursus, mis annab hästi palju mänguruumi õpetamisel. Nii, ja kui tudengid meile ülikooli jõuavad, siis nad on ikka need samad noored, keda teiegi näete. Need nutinoored, need, kes tahavad igal pool olla oma vidinatega, mille ära keelamine võib sageli tunduda tõelise ebaõiglusena. Ja seetõttu peame me tõsiselt läbi mõtlema seda, et mida siis teha selle tudengiga, kes üritab mitut asja ühe korraga teha. Osaleda seminaris või ka klassikalises loengus, ajada tööasju, mängida soliteeri või mida iganes ja püüda, et ta nagu tõmmata välja sellest rabelemisest. Et selle õige termini leidmine on minu jaoks alati keeruline, et kas see on siis rööptegutsemine, kui ma üritan mitut asja teha ühel ajal ja tavaliselt mitme erineva meediumi või tehnoloogia abil, või on see tõepoolest rööprähklemine. Noh, siin sõnal on juba selline kõva negatiivne kaastähendus. Või on see paralleel tegutsemine või noh, see inglisekeelne multitaskimine. Et siin kohal, nagu ma aru saan, ei ole veel päris sellist ühisele nõule ei ole jõutud, et millist sõna me peaksime kasutama. Aga noh, üldiselt on see asi, millega me ikka isegi oleme harjunud. Et tehnoloogia nõuab meie tähelepanu, meie ajud on harjunud sellise pideva vahele segamisega, ehk siis eriti kui me oleme kasvanudki koos erinevate tehnoloogiatega, siis meie aju on selleks treenitud, ta oskab seda hästi, hüpata erinevate tegevuste vahel, nii-öelda kiirelt ümber lülitada. Ja eesti keele ja kirjanduse õpetajad ikka räägivad seda, et see noor, kes on kasvanud tehnoloogiast küllastunud ühiskonnas, et teda on väga raske meelitada lugemise juurde, sellise nagu süva süvenemise juurde. Ja tegelikult ei saa ju teda süüdistada. Tema aju on harjunud hüpetega ja seetõttu mitmeks tunniks raamatu maailma selline sukeldumine. Tema aju ei oska seda. Ja selle treenimine on vastik töö. See ei ole väga mugav lapse jaoks näiteks või noore jaoks. Ja tehnoloogia tõepoolest nõuab meie tähelepanu, et olgu see siis see, et sa näed, et sinu nutitelefonil vilgub mingi tuleke, mis nõuab sinu tähelepanu. Et täpselt samamoodi ka loengusaalis ma ikka näen, inimesed vaatavad, võtavad oma telefoni välja ja siis on näha, et hakkab see nutikael tulema. Nii. Ja siis on kadunud näiteks 5 minutiks. Et see hirm jääda millestki olulisest ilma, mis siis, kui ma just praegu kohe ei vaata, äkki siis maailm läheb must mööda. Et see on tegelikult meile kõigile vist selline üsna tuttav tunne. Ja selle kontrollimine on raske töö. Ühe selle sama selle teretulemust ülikooli kursuse raames kasutame me päris palju probleemipõhist õpet. Ehk siis me anname neile ette teema ja nad peavad sellele siis ise lahenduse leidma. Reeglina on, et sellised väiksemad sorti uurimustööd või sellised praktilised projektid, mis peaksid midagi lahendama, mis seostub tudengi eluga. Ja
nüüd 3 aastat oleme me andnud neile ette ka sellise multitaskimise võimalikkuse küsimuse, et kas multitaskimine on võimalik ja kuidas see õppekeskkonnas võiks tudengite jaoks toimida. Sealt tulevad sellised erineva tasemega uurimused ja projektid, aga see on nüüd sellest aastast pärit üks töö, kus nad küsitlesid, valimisuuruseks oli 102 ja need olid siis ajakirjanduse ja kommunikatsiooni tudengid erinevatelt bakalaureuse aastatelt ja mõned vist ka magistriastmest ja küsisid neid igasugused erinevaid küsimusi. Muuhulgas siis ka seda, et kas multitasking või selline mitmik tegevus on elu loomulik osa väitega nõustumist. Ja noh, on näha, et inimesed on päris nõus, et see ongi see tänapäev. Loomulikult, mitmeid puudujääke. Võib-olla võiks täpsemalt küsida, et mis kontekstis see multitaskimine on, sest et noh, igapäevaseltki me teeme ju mitut asja sageli korraga. Kõnnime ja närime nätsu või mida iganes. Aga me räägime siin ikkagi sellisest õppetöö kontekstis süvenemise sellisest nagu fookusest. Et kas sa sellel ajal suudad ka midagi muud teha. Ja tundub, et tudengid tahaksid uskuda, et nad suudavad. Tegelikkuses on, nagu te teate, tõenäoliselt multitaskimise müüt üsna kahjulik, sest see usk sellest, et me suudame teha mitut asja tõhusalt korraga, väsitab meie aju, langetab õppivõimet, ei ole tegelikult võimalik, sest et selle asemel teha ühel ajal mitut asja, meie aju peab pidevalt ennast ümber rülitama nendeks pisikesteks tegevusteks, mida me üritame teha üheaegselt. Ehk siis me peaksime võib-olla rääkima siis hoopis sellisteks vahelduv tegutsejatest või järjestik tegutsejatest või mingi muu termin. Et selline multitaskija juba sõnana juhib meid valele teele. Tudeng räägib. Viidi läbi interviusid eelmisel aastal jällegi selle sama akadeemilise enesejuhtimise aine raames, kus intervjueeriti, vaadeldi kõigepealt tudengeid ja seejärel intervjueeriti neid. Et need olid need tudengid, kes kippusid multitaskima teatud loengute ajal. Ja üks intervjueeritav siis ütleb, nagu te näete üsna ettevaatlikult, et ta tahaks loota, et see, et ta multitaskib, ei mõjuta väga tema sellist üldist, noh, seda, mis saab lõpuks, et kas õpitulemused kannatavad või mitte. Et siin sellest sitaadis on näha teatud mõttes sellist väikest usku sellesse, et ma ju saan hakkama, ma ju tunnen ära siis, kui on tähtis asi. Materjalid on kõik ju olemas. Selline iseseisvus ja tegelikult ka vastutuse võtmine, mis tundub nagu isegi pisut positiivne. Aga noh, see, et ei usu sellesse, et multitaskimisel või sellel mitmik tegevusel on õpitulemustele mõju, noh, erinevad uuringud on siin näidanud täiesti vastupidist, et just nimelt, et need tudengid, kes multitaskivad, mitmik tegelevad, on halvemate tulemustega tavaliselt, kui on võimalik mõõta. Aga üldiselt, kui lugeda neid erinevaid fookusgruppide ja süvainterviude transkriptsioone, siis me näeme ikkagi seda, et inimesed tunnevad süüme piinu sellepärast, mida nad teevad oma nutiseadmetega ja IKT-ga. Et selline pidev koorem seljast, ma peaksin ju vähem, ma tean, et nii ei tohiks, aga ma ikka teen. Või selline nagu sundus või selline nagu tehnoloogia poolt orjastatuse tunne on miski, mida väljendatakse päris tugevalt. Ja pole ka ime, sest kui me vaatame avaliku sellist diskussiooni ja avalike sõnavõtte, meediapilti, siis meie suhe tehnoloogiaga on sõltuvuslik ja see on paha. Nagu te olete ju näinud. Mida tehakse, kui siis istutakse kas seminaris vähem loomulikult, aga klassikaline loeng endiselt elab ja seal elab ka multitaskimine oma kõige sellist mitmekülgsemat elu. Ma olen ise osalen sellises vahvas projektis nagu kollegiaalne tagasiside selline kogukond, kus õppejõud saavad käia üksteise õppetööd vaatlemas ja seejärel püüavad siis anda üksteisele konstruktiivset tagasisidet. Ja seetõttu olen ma istunud väga paljude erinevate õppejõudude loengute tagareas ja jälginud siis mitte niivõrd seda, mida teeb õppejõud ees, vaid seda, mida teevad tudengid.
Teil on ka arvatavasti olnud neid kogemusi. Mis mind üllatus oli see, et filme vaadatakse massiloengutes. Miks sa kohale tuled üldse? Keegi sult ei küsi allkirja selle eest, et sa oleksid kohal, oli selline juhtum. Inimene tuleb kohale, paneb nuudlid kõrvak filmi vaatama. Samas räägitakse väga süütitavalt sotsioloogiast. Või siis, tegelikult on siiski see filmi vaatamine on selline täielik väljalülitumine. Aga paralleeltegevusena on ikkagi see üksteisega rääkimine, see sotsiaalne suhtlus, mis tundub, et see peab nagu olema kogu aeg. Et hästi tüüpiline pilt on see, kõik tulevad loengusse kohale, visatakse oma klapid lahti ja siis läheb igasugustes sotsiaalvõrgustikes pommitamine lahti. Ja õppejõud ju näeb ka tavaliselt ära, et kui sa räägid väga tõsist juttu, näiteks mingisuguseid ühiskondlike probleeme lahkate ja keegi itsitab kuskil, siis sa võibolla mõistad, et ehk ta ei ole sotsiopaat, vaid ta on mingisugune muu teema. Ja see tegelikult on miski, mis võibolla õppejõudu segab üsna palju, sest et need personaalsed suhted, need üliolulised teised, kes tulevad virtuaalruumiga kaasa, me ei suuda nendega võistelda. Kui ma pean kellegi boyfriendi või girlfriendiga võistlema, see ei ole aus võitlus, ausõna. Sest et jah. Ehk siis need jutuajamised on üks. Lisaks, mida tehakse, mida näitavad erinevad mingisugused tudengite seas läbiviidud uuringud, aga ka isiklikud vaatlused, tehakse järgmise asja kodutööd, tööd. Kuna meie tudengid vähemalt käivad päris palju juba teisest õppeaastast alates, isegi esimesest õppeaastast alates tööl, see tähendab, et nad tavaliselt pannakse online portaalidesse nuputreialiteks oma karjääri alguses ja see tähendab, et nad teevadki loengute ajal neid nupukesi. Ajakirjandustudengid siis. Otsitakse lisainfot. Kui on mingisugune mõiste, termin, mida õppejõud kasutab, aga mida ta ei tea, siis kähku googeldatakse seda, mis on minu mõelest suurepärane. Aga see ka näitab väga hästi seda, et milline see kultuurkiht on, kui sa jälgid seda, mida googeldatakse, et seal on olnud igasuguseid asju. Et alustades mingitest võõrsõnadest, kuni tõepoolest keegi, mingi üks, ma ei mäleta siin, mis kontekst see oli, aga keegi googeldas tõe ja õiguse autor. Nii. Uudiseid loetakse. Delfi ja Postimees ja igasugused uudisteportaalid, nii traditsioonilise meedia kui ka blogosfääri sellised nišid on väga tüüpilised asjad, mida loengu kõrvale scrollitakse. Kõik võimalik meelelahutus. Jälle, päriselt juhtus. Ühes loengus räägiti demokraatia püsimajäämine erinevates režiimides ja selle võimalikus. Ja üks inimene, üks tudeng istus minu ees täpselt seal, kus ma vaatlejana istusin ja ta reaalselt googeldaski tits and cats. Et nagu internet on ja sellel ajal, kui käis kus juures vägagi kaasav selline diskussioon selle üle, mis on demokraatia ja kuidas see üldse on mõistlik ja võimalik, siis keegi tegeles hoopis teise asjaga. Ja toksitakse niisama, see tähendab siis tavaliselt mingisuguseid mänge või midagi sellist, mis just nagu annab mingit lisategevust. Miks seda tehakse? Nendest interviudest on tulnud välja ikkagi see, et tudengil hakkab igav, sest õppimine on raske. Ja ma ei taha siin kõlada liiga niimoodi kibestunult, aga võibolla me peaksime õpetamisel veel tugevamini rõhutama seda, et õppimine peabki olema ebamugav. Ta peabki teatud hetkedel, kui sa alles omandad mingeid baasteadmiseid, olema natuke vastik. Et ilma selleta sa lihtsalt ei jõua kohale. Ja see käib selle muutunud õpikäsitsel üsna vastu, et õppimine võiks olla vastik. Aga see on see, mida tudengid räägivad. Need baasained, need, mis on majanduse alused, psühholoogia alused, kõik need alusained on kõige vastikumad tudengi jaoks. Ja see on ka koht, kus nad tavaliselt kukuvad rööprähklema. Ja mul tunne, et me peaksime siin neid kuulama. Et igav, ei haara õppejõud, ei olnud loengus räägitav, huvitav. Et selliseid sitaate võiks siia tuua kümnete kaupa. Aga siin kohal on see igavene dilemma, et mis on õpetaja roll. Et kas sa siis peadki olema see komödiant seal ees. Tegema tsirkust ja nalja
et kõigil oleks lõbus, kõik oleksid kohal, või siis kaob selle käigus nagu ära kogu see, mis tegelikult peaks kohale jõudma. Ja selle tasakaalu leidmine on väga keeruline, kahtlemata. Sest et õisi tagasiside, tudengite tagasiside on ju püha ja puutumata. Seal on raudselt, kui sa teed nalja, pulli, virki, värki, kõrged hinded, patsutatakse õlal, öeldakse küll sa oled hea õppejõud. Kui sa oled nõudlik, ei tee nalja, ei tee pulli, siis võib see hinne tulla madalam. No ja kui selle järgi inimesi hinnatakse, siis mis suundame, liigume. Miks käiakse? See oli ka tore tsitaat, et see on harjumus, see on lihtsalt käes ees. Et Facebook või mis iganes platform see on lihtsalt harjumus inimeste jaoks. Ma pean käima teatud aja intervalli tagant ja vaatama, mis toimub. Jällegi see FOMO. Ja raha oli vaja teinud, see tähendas seda, et ta mängis pokkerit samal ajal, kui oli loengus. Nii siis, harjumus, õppimine on raske ja igav väga sageli, eriti kui sa oled alles alguses ja sa ei saa veel aru, milleks sa midagi teed. Miks mul on vaja majandusaluseid? Ma ju tahan ajakirjanikuks saada. Meil tahab lahutamist. See on meelelahutus ühiskond teatud mõttes, et me oleme harjunud saama väga kiiresti, väga väikese vaevaga ligipääsu tohutule meelelahutusele. Võta ainult, mida soovid. Ja see tuleb kaasa nendesse kontekstidesse, kus seda enne ei olnud. Ehk siis otsitakse meelelahutuslikku elementi igal pool ja eeldatakse, et see peab olema olemas. Õppimine on olnud mänguline, õppimine peab jääma mänguliseks, aga et kui see on nagu selline eeldus, et kõik peabki olema kogu aeg mäng ja meelelahutus, muutub meie töö väga-väga keeruliseks. Ja see ka, et tänapäeva tudeng tundub olevat nagu rohkem selline hästi pragmaatilise mõtteviisiga. Ja võib-olla ka juba see avaldub varasemas. Ütle mulle, mis ma sellest saan, kui ma nüüd seda õpin. Kui ma tulen sulle vastu armas õppejõud ja õpin seda, mis ma sellest saan? Ja lahendus on lihtne, ütle talle siis, mis sa sellest saad. Et näiteks see samase teaduste alused ja meetodid, mis kipuvad olema sellised halva mainega kursused, et nii igav ja teadus. Et seal, kui see asi pöörata ümber sellele, et sa iga kord alguses ütled, täna me õpime uurimisprobleemi püstitamist sellepärast, et kui sa lähed kommunikatsiooni juhiks tööle ja sinu firmas info ei liigu, siis sa pead oskama püstitada seda küsimust, mis aitaks sind seda lahendada. Või siis täna me õpime fookusgruppi sellepärast, et hea ajakirjanik, sina hakkad tegema mitmik intervjuusid, sa pead oskama seda hallata. Et ükskõik millises kontekstis ja mida sa õpetad, sa alati annad talle selle mingisuguse prääniku, et noh, see on see, mis sa saad sellest. Või siis teine asi on see, mida me oleme tudengite käest küsinud, kui on olnud kursuseid, kus on probleeme kohal käimisega, miks te kohal ei käi, fookusgruppides näiteks, siis sellest ei saa punkte. Mis tähendab seda, et ka kohale käimist peab premeerima teatud punktidega. Siis on kohe osalusprotsent tunduvalt kõrgem. Mis tundub natuke liiga palju adminni ja milleks me seda kõike teeme, et kas sa siis tahad õppida või ei taha, aga mulle tundub jällegi, et see on kuskilt sisse treenitud. See, et ma pean saama midagi kõigest, mis ma teen. Kogu info on nii kui nii veebis olemas. Siin tekib üldse küsimus, et miks ülikooli minna. Et kogu see selline süstematiseerituse tajumine, see vist ei tulegi kunagi päris käppa, aga siin kohal on üks asi, mis paistis välja. See oli minu jaoks väga suur üllats, kui ma lugesin neid transkriptsioone. Ma tean ise, mis mulle on vajalik. Ma kuulan siis, kui see on mulle kasulik. Et selline suhtumine võib tulla sellest, et kogu info on kätte saadav. Üks tegur olla seal see. Et üks kõik, mida mul vaja on, see on internetis olemas. Ja seetõttu võib-olla on ka tunne, et aga ma ise defineerin, mida mul sellel hetkel vaja on. Ja sageli see ongi. Tudengil peab olema vabadus suunata oma õppeteed ja seda, mida ja kuhu poole ta suundub. Aga noh, et näiteks mingisugustes sellistes inimest alles seal alguses aitavates sellistes silmaringi baasteadmiste, ma ei tea, mingite eetika ja moraali ja aluste puhul näiteks, mis on iga ameti puhul oluline, et seal välja lülituda öelda, et see ei ole mul kasulik, sest et ma ise tean, on probleemne olukord.
ja kuidas siis planeerida ? See on puhtalt minu praktikast ja ma arvan, et nii paljugi on selline, kõik teavad seda niikuinii, aga võib-olla saab keegi ideid. Et kui alguses kohe kokku leppida, kas kursus on nutiseadme, see tähendab kõik igasugused vidinad vaba või mitte, siis on tavaliselt tudengid sellega rahul ja keegi ei ütle midagi. Samuti, kuna õppetöös on ikkagi tavaliselt vaja otsida infot ja oleks ebaefektiivne võtta käest ära tudengitel see võimekus teha ise seda, mida nad peaksidki tegema, siis pigem tasub hästi-hästi oma õppetöö planeerimisel läbi mõelda, et mis hetkedel jätta kõrvale sellised ülesanded, mis nõuavad nutiseadme olemasolu. Ehk siis, et anda tudengile kogeda neid võimalusi, kus tal ei ole mingit põhjust minna nutiseadmesse. Või ajavahemikud näiteks, et mingitel hetkedel ei ole lubatud. Ja jällegi sellest samast 102 vastajaga väikesest küsitlusuuringust, mis tudengid tegid, oli ka üks väide, mind häirib, kui õppejõud keelab loengus infotehnoloogiliste vahendite kasutamise, et siin on ka näha, et tegelikult ei ole hullu midagi. Aga reegel peab olema alguses kohe kokku lepitud. Et mina kirjutan tavaliselt oma süllabustesse, alati mul on üks lahter, kus on nagu märgitud, et kas tegemist on nutiseadme vabaloenguga või mitte. Ja siis nad juba teavad. Ja iga kord, kui ma niimoodi käigu pealt tahaks midagi teha, et minge nüüd leidke see artikkel, meil on nutiseadme vabaloeng, me ei tohi välja võtta. Et nad juba nagu süllabuse järgi teavad, millal midagi oodata. Ja siis, see tähendab, sa pead väga hästi teadma, mida sa teed järgnevalt pool aastat. Klassikalisi loenguid loomulikult erandina, et seda jääb järjest vähemaks, aga samas mulle meeldiks ikkagi, kui see žanrina oleks olemas. Sest hetkel on tudengid nii ära harjunud kõige sellega, et kogu aeg on action, rühma, töö, arutleme, öelge välja, mis te tahate, mingisugused sellised mängulised elementid. Et väga sageli nendes fookusgruppides, mis me tagasiside jaoks teeme, öeldakse, et me oleme natuke väsinud, tahaks kuulata ka vahepeal. Ma ei jõua kogu aeg kuulata, mis mu kaaslane mingist asjast arvab. Ma tahaks teada, mis õppejõud arvab asjast. Ja see on see ihalus selle vana haridusmudeli järgi. Et kes teab, võib-olla kui kasvavad üles need põlvkonnad, kes tulevadki teistsugusest haridussüsteemist ja see paradigma, mis on levinud alates algkoolist, on teistsugune, siis võib-olla on olukord teine. Mida mina teen alati ja mis töötab minu meelest ja minu tudengitega hästi, on need 15 minuti kannapöörded. Et ma ei lase neid isegi hiilida ära Facebooki. Sest kuskil 15 minuti pealt, ükskõik, kes on esineja, ükskõik, mis teema on, 15 minutit on kuskil see, kus hakkavad esimesed niimoodi kuskil laua alla vaatama. Ja seetõttu on minu mõelest üks päästerõngas see, et iga 15 minuti tagant toimub mingisugune tegevuse vahetus. 15 minutit sellist nagu võib-olla siis klassikalist loengut, siis mingisugune suutsakas, mis võimaldab kaasamist ja sellise nagu jupitamisega. Seda juba rääksime, hästi selgelt öelda veel, mis sa pärast sellega teed, mida me siin täna teeme. Ja see pidev enesereflektsioon on kahtlemata kogu inimtegevuse võti. Me oleme kasutanud õppetöös hästi palju õppipäevikuid, kus tudeng peab kirjutama terve kursuse vältel, kuidas ta suhestub sellega, mida on käsitletud õppetegevuses. Ja mis on hiljem tulnud tagasisidest välja on see, et see on nende enda jaoks selline väga väärtuslik materjal, kus nad näevad oma arengu teed, mida muidu ei oleks maha märgitud. Salaeesmärgiga uurimused, need ongi need samad, et me esimesel kursusel kohe neile püstitame küsimused, ei tea, kas multitaskimine on võimalik või ei ole, et minge uurige. Ja siis nad kõik ikkagi jõuavad selle, ükskõik, kas nad teevad eksperimenti või vaatlust või interviusid, et kirjanduse toel ja oma uuringute toel nad jõuavad selle, et hehe, see ei ole võimalik ja loodetavasti nad võtavad sedasi saadud teadmisega natukene paremini vastu kui see, et mina seisaksin ja ütleksin, et teate, ei, see ei tööta. Ja igasugused enesejuhtimise tööriistad, mis paraku on tänapäeva inimesele vajalikud, et kus on võimalik siis kas jälgida, kuidas sa kasutad aega, võttes aega, mis kulub erinevatele tegevustele, jällegi see enesereflektsioon, või siis keelad endale mingid asjad teatud ajaks. Et sa blokeerid mingisugused appid või mingisugused leheküljed teatud ajaks, sest sageli sellest puhtast tahtejõust ei piisa. Ja kõige viimane asi, mida on järjest rohkem, on see, et me eeldame, et õpilased, tudengid
tahavad kokku saada ja rääkida asju läbi ja teha grupitöid. Kuigi tegelikkus ja reaalsus on see, et neil on Facebooki chatid, 6 tükki on lahti, igas ühes vähemalt sellistes õpetes, kus antakse palju rühmatööd. Meie tudengid on konkreetselt niimoodi, ma olen näinud neid aknaid. 1 grupitöö, 2. grupitöö, 3. grupitöö, 4. grupitöö, nad kõik näevad ühesugused välja ja seetõttu lähevad ka sisu sassi. Nad ei saa enam aru, mida nad teevad mingis grupis. Ja seetõttu oleme me järjest rohkem hakanud kasutama seda, et me teadlikult planeerime neile sisse aja ja ruumi, kus nad peavad üksteisele silma vaatama ja asjad läbi rääkima. Ehk siis lihtsalt annamegi selle võimaluse neil olla koos ja teha nagu silmas silma asju ka, et see asi päriselt ei läheks kõik virtuaalist, et nii võib asi natuke kokku kukkuda. Aitäh teile! Oh, ma ei täpne! Küsimusi? Nii, aga kindlasti on tekkinud mõni küsimus meie publikus. Kuidas on lood? Kõik tahavad sööma minna äkki. Ei. Ei olegi mõndagi küsimust tekkinud kuskilt. No siis võib ka hiljem tulla kohvi või mis iganes juures. Jah, siis võib-olla seal ongi pausi ajal hea sumiseda. Just. Nii, aga suur tänu siis Mariale. Applaus ka kindlasti.